chẳng vì dân thảo về tiệt tôn chủ mùi năng cả lỡ tơ rô cổ đục hạt mình tặng ạ rồi xanh bà dân ấp ở lỡ tê chẳng viên năng ách liên tiệt tôn chủ mùi năng ca promo tên là này thật ta chẳng này nè không phá riết rồi có invoice nè không phá riết năng viên miên ca tụ ban toàn bề lìa rồi có ok vì phụ dân thảo về tha rồi xanh bà dân ấp tụ ban invoice chẳng giờ đại make payment ban okay. Sometimes some company ក្រុមហ៊ុនមួយចំនួនក្រុមហ៊ុនខ្លះក៏បានកំណត់ cut off period មានន័យថាប្រសិនបើគាត់នឹង alert យ៉ាងយូរបំផុតឧមាថាគាត់នឹង cut off ថ្ងៃ25អញ្ចឹងប្រសិនបើគាត់ឲ្យ invoice ពីថ្ងៃទី1រហូតដល់ថ្ងៃទី25អញ្ចឹងគេនឹងធ្វើការ edit ក្នុង record ប្រសិនបើ alert ច្រើនជាងថ្ងៃ25គេនឹងដាក់នឹងធ្វើការកត់ត្រានៅខែបន្ទាប់អូខេអានេះគឺតកតងជាមួយនឹង invoice នៅពេលយើងចាប់បានធ្វើការទទួលបាន invoice យើងចាំបាច់ត្រូវតែបញ្ចូលទិន្នន័យតកតងជាមួយនឹង invoice listing មានន័យថាតើនៅក្នុងមួយខែយើងបានទិញទៅ supplier ណាខ្លះអូខេអានឹងគឺជាចំណុចដែលយើងត្រូវអបិចំណុចមួយទៀតគឺតកតងជាមួយនឹង payment ក៏ដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងកាលណាគេនិយាយតកតងជាមួយនឹង payment នៅពេលដែលយើងធ្វើចប់យើងចាំបាច់ត្រូវតែកត់ត្រាវាចូលនៅពេលដែលយើងចេញ payment មួយយើងត្រូវ update នៅក្នុង book មានន័យថាគឺខែតា payment voucher report ក៏ payment voucher book គឺសំដៅលើតកតងជាមួយនឹងការ update រាល់ការចំណាយសាច់ប្រាក់ទាំងអស់អញ្ចឹងរាប់នៅពេលដែលយើងចាប់ដើមធ្វើការ update គឺមានភាពងាយស្រួលទៅលើការ control ថាតើនៅក្នុងមួយ period ហ្នឹងយើងបានធ្វើការទូទាត់ទៅ vendor ណាខ្លះហើយចំនួនសាច់ប្រាក់សរុបមានចំនួនប៉ុណ្ណាប្រសិនបើយើងធ្វើការតាក់ទងជាមួយនឹងបើសិនជាយើងមានតាក់ទងជាមួយនឹង system នៅពេលដែលយើងចាប់ដើម payment voucher នៅក្នុង system ពេលដែលយើង pull data ចាប់យើង print ចេញក្រៅអញ្ចឹង every day ឬក៏ every month គឺយើងអាច extract ចេញពី system បានពីព្រោះកាលណាយើងមាន system ចឹងវា easy នៅក្នុងការ control ធម្មតាក្រុមហ៊ុនមួយចំនួនក្រុមហ៊ុន small ក៏អត់មានជា system ក្នុងការ control ទេអញ្ចឹងគាត់បេះទៅលើ manual ប៉ុន្តែនៅពេលដែលក្រុមហ៊ុនដែលគាត់កាន់តែធំអញ្ចឹងគាត់តែងតែមានតាក់ទងជាមួយនឹង system ទៅលើការ control អូខេចំណុចមួយដែលខ្ញុំចង់ alert ប្រាប់តាក់ទងជាមួយនឹងការ process payment មានគ្នាយើងខ្លះគាត់បានចោតថ្នាក់មុនក៏មានគ្នាយើងខ្លះគាត់ថាចុះខ្ញុំបើសិនជាយើងអ្នកកាន់ខាង AP ខ្ញុំត្រូវ ref payment order time ឬក៏មិនបាន invoice មួយខ្ញុំ ref payment មួយបាន invoice មួយ ref payment មួយអញ្ចឹងបើសិនជាក្នុងលក្ខខណ្ឌហ្នឹងសួរថាតើខ្ញុំត្រូវចាប់ hot hook accounting manager finance manager ឬក៏ GM ឬក៏ chairman ឬក៏មិនអញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយនឹងការ control តាក់ទងជាមួយនឹងការ ref PV ឬក៏តាក់ទងជាមួយនឹង process payment គេតែងតែមាន schedule normally មួយខែក្រុមហ៊ុនខ្លះគាត់ចេញ3ដងក្រុមហ៊ុនខ្លះមួយខែគាត់ចេញ2ដងថ្ងៃ10និងថ្ងៃ20មានន័យថាប្រសគេអាចកំណត់ cut off period ប្រសិនបើ invoice ដែលយើងទទួលត្រឹមថ្ងៃ30ខែមុនអញ្ចឹងរយ invoice ដែលយើងទទួលបានប្រមាណយើងនឹង ref payment ref លុយចេញត្រឹមថ្ងៃ10ខែបន្ទាប់អញ្ចឹងរាល់invoice ដែលយើងទទួលបានចាប់ពីថ្ងៃ1ក្នុងខែរហូតដល់ថ្ងៃទី10អញ្ចឹងយើងនឹង ref payment នៅក្នុងថ្ងៃទី20អានោះគឺជាចំណុច gap period មួយដើម្បីអាចឲ្យយើងមានភាពងាយស្រួលទៅលើការ control ការ control ហ្នឹងមានលក្ខខណ្ឌបែបម៉េចទី1គឺយើង easy តកតជាមួយនឹងការ communication ជាមួយនឹងអ្នក authorizer ហើយជាមួយនឹងអ្នក approval បើមិនអញ្ចឹងយើងអត់អាចស្វែងរកគាត់អត់តាមពីព្រោះ manager GM ឬក៏តេតតជាមួយនឹង chairman គាត់មិនគួរ stand by នៅក្នុង office ចាំយើងសញ្ញាតែម្នាក់ទេអញ្ចឹងការងាររបស់គាត់ច្រើនអញ្ចឹងនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌដែលយើងបានកំណត់ពេលវេលាច្បាស់លាស់អញ្ចឹងវាជួយសម្រួលតេតតជាមួយនឹងការងាររបស់ពួកគាត់ក្នុងការ arrange time ថ្ងៃនេះគាត់ថា stand by រយៈពេល2ម៉ោងឬក៏3ម៉ោងទៅលើការ review payment voucher និងការ release payment ចេញនោះគឺជាចំណុចមួយដែលយើងត្រូវអបិយហើយជាមួយនឹងការ control
Nên nhóm bạn bằng hai tiệm tông chỉ mùi nâng sample of payment voucher report. Không hôn khá, tiệm tông chỉ mùi nâng tổng rộng rộ bó lùi, lùi chánh. Rồi xanh bà everything này kia tu tạm bèn nâng áo mà thật thì này kia mình bày bèn. Bèn A, bèn account A, bèn account B, được có bèn account C. Chân rò ca lùi chánh nâng áo kia dân này đây tạm nâng có bán. Ồ, rồi có rồi xanh bà không hôn khá cứ có mình tay mùi bèn chân dân đã tạm mà nó thòm ra. OK, còn một cái tiếp đó sân bà con payment tiện tông chỉ muốn tam check được có tam thị thí trong dương thua tam tổng rộng đôi collection chân trong collection mini ta lôi trên những RPV nâng ra ở chỉ sạch khác ồ tiện tông chỉ muốn nâng cao trên tam sách ồ được có trên tam thị thí chân nó không lẽ khả năng kỳ dân ai ở đại bàn chân để is no standard format. Vì ở miền chi format mùi chạy lẹ để thay dân thở tại compliance sầm khăn cứ tam sản việc chạy sản đại bác không mùi từ không mùi thật ta nó không lẽ khăn để kê trong đã kê cô tại đã tùm rung report được có payment voucher report được listing đòi rồi việc nè sầm khăn cứ ca control rồi bác company mùi từ company mùi. OK. Cho nên bắt đầu mà tiết cứ dân trang ra tiết tôn chỉ mùi năng Pitikas. Nếu không ca tu tuột dân đưa dân bàn bằng hành chân ta công hôn mà chân uốn cứ có mình chỉ Pitikas từ lưu ca control được có chai vì nhưng chân mê thay amount để chai tui tan chân kia chạm bạch thời ra tiết tôn chỉ mùi năng trên tam check được có tam thị nụ tiền chân sometimes miền vendor class được có miền chậm này class người dương tới tại tụt tụt sạch khe plim plim và sân bảo nó không lẽ khăn để dương thuốc ca tụt tụt sạch khe plim plim chân chân chậm bài tới tại miền pitikas nó không đầy chân ảm máu pitikas không hôn một chân uống kẻ ai kịp pipon có bài pon đó là tê some company kẻ ai kịp pipon some company kẻ ai kịp mà pon some company kẻ kịp bay rồi được có pi rồi chỉ đám chân vị depend được có vị aside tại tam ranks từ lơ krum hun example ông mà tha tệ tông chủ mùi nâng ông mà tha krum hun những miền lan ông mà tha lan những bãi con chẳng cái thời ca chân này tệ tông chủ mùi bạc con được khởi chợ đam trước chân này bạc con bị ai đập từ lá được có phèm từ lá đập lá được có phèm đập từ lá chợ đam chẳng miền này tha nè tệ tông chủ mùi cũng có lại rong chăm sai mà tập việt tất được có mặc hai khỏi không ca tu toa phía cuối vì chừng này small chẳng khang AP team có thể tại miền lui resource thì tôi bắt ở PTK mua để mấy thứ cá tụt tốt chậm này tiền ở nó. OK nó không ca control tại tôi chậm mới nâng PTK khi em suggestion tha cùng hôn cua tại pra propon impress system cái này cái gì bị tha propon impress system cứ vì mình phim nghe xua tại tôi chậm mới nâng ca control sạch bạc control mệt mình đây thay nó không bỏ quan impress system chẳng dựng bằng cầm nó tệ tôn chủ mùi nâng amount float mùi ấy giảm hóa pram rồi đó là chẳng nó không lẽ khăn để có thử ca chai tệ tôn chủ mùi nâng không khai nâng có đọc bầy rồi chẳng có thể thọc áp bầy rồi chẳng at the end of the day chẳng có sao lùi mà pram rồi đó là chẳng mình đây thay nó bê để có chai và mãn cứ có thể khlem bằng nâng cứ có thử thập áp bằng nâng đầm bầy ai ở xa mà mỗi cứ tiện tôn cho mùi nâng float group pram rồi đô la và mình chẳng tế dân nâng ai nên phía bị bạc nó không ca control tiện tôn cho mùi nâng pitikas. OK chẳng ai dân vô concept tí mùi pitikas cả lang đau rồi biệt ná tí pi dân cô ta control tam prap one ở bấy đầm bầy dân ai chặt chay nó có dân ai đang làm món thả tay dân chay lưỡi khá nâng control sạch bạc nâng đòi rồi biếm nè. OK at the end of the month không hôn shawl không hôn cua tại miền ca perform cash count để tôi chung mình nâng pit cash đám bây mình chạy tha đó sẽ bởi dân khi quát amount pram rồi đề lá chắc nó bê để dân khác cứ dân mê amount pram rồi đề lá vì easy nó không ca control hay chung mình nâng count. Dân ách bằng hàng trẻ tôn cho mùi nâng ở phía kết xâm ở dân ách miễn phía kết bốc. Thông rộng rồi bóp phía kết bốc vì ách xinh xinh này cho đàn.
sam tham pe de jeung min loy chou ke jeung min debt okay loy robas jeung min chumnun panna chang no khong pha riet nung ke jeung chai lue ai khla okay jeung chai tiet tong chmuoy nung os meal 25 postage 5 traveling 10 chang total srob de jeung chai tang os keu 40 50 55 dollar che dam chang min ne tha loy jeung min 250 jeung chai os 55 chang jeung som 195 prosen ba jeung under propon impress system chẳng xua tha bởi những chai ở 25 chẳng những thời top up mà basically chấm này miền phẩm án cộng attachment đọc chung mà nâng muối xong request top up cho nguồn 25 đô la chẳng ở 25 đô la chẳng nó bị để những request 25 đô la chẳng nghe tha total stroke at the end of the day cứ dương mình chung nguồn 250 đô la ok Facebook xăm tham cái admin chia tầm rộng simple xả mạnh mùi tiết cái ai đã tầm rộng đi có bàn chẳng nó không nâng cư dương miền đẹp dương miền ở thòm đá nó bê để dương trái dương tay để mình voucher cái hai tạp thịt cái voucher chẳng dương miền cầm nọ chia reference chẳng dương tên P supplier na dương tên lời riêng ấy kê rồi xanh bài dương lôi tranh cư dương đã cash out rồi xanh bài dương top up cư dương cash in chẳng cash in bay rồi chạy ở phòng án chẳng dương nâng miền khơi nhằm mòn mùi sợ at the end of the balance okay chẳng vì anh mình phim nghe sưu tệ tôn cho mùi nó cả update on figure cho nhưng mà chạm xa tiện á rô ca chai ở với cả đó ấy chạm bạch trời tài miến siêu phơ nơ không ca control bà mình chẳng tế bê đề kê xua thật tay chai không phá riêng ở phòng án phía kê chai ở phòng án cả này dựa mình chỉ watcher không ca control dựa mình chỉ tệ tôn cho mùi nó siêu phơ để bình chi list down thật tay dựng chai lưỡi khá chẳng at the end of the day cứ dừng ở đằng thay tại dừng sát sỏi khăn chẳng cần nào mình chi snap mình men phía trầm trớ viên nặng ai mình phanh ha từ lửa ca bắt bằng bắt lôi lửa lôi được có ở khóa lôi chỉ đam chẳng chờ đợi tiếng ở nâng dừng cụ tại thạch nốt hay chỉ muốn nâng be careful từ lửa ca control để tôn chỉ muốn nâng pick the case ok ta chapter 4 sân mật tha chọc trầm tay bằng nét chẳng tệ tôn chủ mùi nâng PV report rồi có PV listing rồi có tệ tôn chủ mùi nâng PT cash person bảo mình chẳng ngọt lấy ách số bạn chẳng nhìn bật chạm xa tiện nát tệ tôn chủ mùi nâng PD dân chạm đàn thư càng như chạy xa đáy chẳng ở vậy cái đảo dân chạm bài trời tại document chạy bạc lo document chỉ đường mà giảng ở vậy đây xâm khăn mùi tiết cư report people report គឺ ជា យន្តការ មួយ ដើម្បី អាច ឲ្យ យើង មាន ភាព ងាយ ស្រួល នៅ ក្នុង ការ control ដូច ខ្ញុំ បាន បង្ហាញ តាំង ពី ដើម ដំបូង ថា តួ នាទី របស់ accountant គឺ ចាំ បាច់ ត្រូវ តែ បង្កើត តួ នាទី សំខាន់ របស់ គាត់ គឺ ផលិត ទៅ លើ របាយ ការ ហិរញ្ញ វត្ថុ សម្រាប់ ទៅ ដល់ អ្នក ប្រើ ប្រាស់ okay អា នោះ គឺ ជា principle របស់ គណនេយ្យករ cái này cái gì tệ tôn cho mùi nâng ca phần lật tờ bài ca rảnh thốt môn này dưỡng ách phần lật tờ lửa bài ca rảnh thốt cứ việc tìm tì ở dưỡng chạp đào bì ca understanding tờ lửa financial transaction chẳng tệ tôn cho mùi nâng ca tính tệ tôn cho mùi nâng ca lụ chẳng mình thấy vì chạp đào tệ tôn cho mùi nâng phát bạc ca ở bài đề dương ban ở sạc xa phì môn ok chẳng môn này chạp đào tệ tôn cho mùi nâng ca tính nâng ca lụ để xoay bằng nhóm bằng hai tha function đó bọn accountant cứ nguyên pi sầm khăn cứ khang AO nâng AP thì phù rô đọc chứ mình tưởng cứ chọn cắt pi department đó bọn chứng pi department nâng cứ khang AO nâng khang AP chẳng cùng một khác quạt bài anh chạy tệ tôn chuyển mùi nâng nè generate report cứ nguyên department mùi tệ lại mùi tiết cái hai thái GL ok cơ hội small nè can AO cứ có record AO nè can AP cứ có record AP cơ hội can để thống cứ kệ bằng bài function rồi tiện tôi chỉ muốn nâng AO cứ có mình thuộc cả record cho phòng system như thế trong cứ cả control tam menu mình lấy thay chế invoice nó pay để cái chế invoice job cái pass through info tới hàng chị ở thêm từ lời ca recording financial transaction đồng bây ách bằng ca tờ chia rõ bài ca hệ rành và thụ ok chẳng
That's why mình chẳng tha nó không cơm hôn đại càng thông kê nó bài function ở tệ tôn cho mình cảm ơn cả bài ca đánh thổ nó cứ miền department mua tiết cái hai tha GL department chẳng tệ tôn cho mùi nó GL department cứ kê nâng ở quát cứ miền tuần thì sầm khăn tệ tôn cho mình cả cọt ra chẳng tệ tôn cho mùi nâng cả cọt ra chẳng nhóm ở năm mừng hai năm pi chỉ principal tệ tôn cho mùi nâng đậm nà ca tự lửa ca cọt ra thắt ta xa mẹp chia cô ca để nhận thua ca cắt ra đời biểu nè, xem rap practice suốt tha ta đối với nè ca cắt ra cứ đau rồi biểu nè, cho nó không mê riêng nó như nó sắc xa tiệt tôn chủ mùi nó pram chủ nội sầm khăn sầm khăn, tìm mua cứ tiệt tôn chủ mùi nó ca việc phiền từ lớp tập bắt ca chỉ vật cám, tìm pi cứ tiệt tôn chủ mùi nó ca understanding ca spain yul om pi ở nịt tiệt vị thi rưu workflow tầm nào ca việc đòi đặc biệt nè thì bây giờ nâng form gì lẽ tiện tôn cho mùi nâng documentation thì buôn gì nâng sắc xa tiện tôn cho mùi nâng ca cắt ra recording thì pram cứ tiện tôn cho mùi nâng ca posting từ lecture rồi có cái hai ta ca bình chô nâng có nâng xếp hơi thông ok nhưng thời trang tha bộ sân bởi những trang thuốc ca cắt ra ở bàn trầm trớ, lưu trả tại những thời thuốc ca vị phía, bất tập bạch ca ở trầm trớ. Bà sân này dân vị phía ở trầm trớ, những trang dân cắt ra khó. Simple way. Cái này kinh dạy tệ tôn chỉ mùi nâng ca vị phía từ lớn sang phía bất tập bạch ca khi chẳng đăng ta, ta sẽ cảm phía đại cả lãng, viết bác bó từ lớn với, viết bác bó asset, liability, equity, revenue, recall, expense. Bộ sân bởi những ảnh đại identify tha vị cư chỉ asset, nhưng ở đây identify theo vị cư trị expense chẳng phải những cột ra cư dân những ảnh miệng phiếp khổ. That's why sắp làm bông một phút cư dân thật understanding tệ tông cho mùi nâng cao vị phía tên lớn bảo tệ bạch ca. Chẳng tệ tông cho mùi nâng cao vị phía tên lớn bảo tệ bạch ca nhân bằng hàn chi example xăm mạnh mùi đảm bây ai tệ dân brainstorm hát ta sẽ cảm phim tình ảnh việc bắt việc impact từ lưu việc impact tệ tôn cho mỗi năng asset liability equity revenue năng expand đổi rồi biểu nè nhưng tụi bây giờ cũng không tui cả đổi cũng không thông cả đổi tên sân cứ viên này ta đỏ đây đỏ đây còn là theo bảo sân bà example này dễ thật ca lụ mình mùi transaction nhưng bảo sân bà dừng dô lòng phí tệ tôn là ca lụ tụi bây giờ cũng không mình mùi bọn transaction flow rồi bảo vía tệ tông chúng mình cái impact bên nơi ta đỏ đây cái này dùng dùng làm pi flow trong việc mình phụ nghi sửa tệ tông chúng mình nâng cái control hay chúng mình nâng record ta lấy dân mơ example tệ ngó cái này chắc nếu không nâng kê mình ở phạm mùi tháng ngày cứ được có phạm mùi bật bật ca sầm khăn sầm khăn tìm mùi châu green the owner có ban ở băng phạm quân là bị sạch bạc bạc quốc tư khăn ông công ở khao này chỉ vật cắm xâm rạp đầm nà ca ở chỉ vật cắm ngày thứ 2 quốc bàn đọa sạch bạc chùm nuôn bị bọn đà lá nằm mấy thuốc ca tên tùm nánh xâm rạp lụa ngày thứ 3 ở chỉ vật cắm nó quốc bàn chạy sạch bạc buôn bọn đà lá bị thần kia nằm mấy thuốc ca tên vèn ngày thứ 4 ở chỉ vật cắm cột bán thuốc ca lụ tùm nánh tiền ớ không tập bạc bây bốn pram rồi đà la để cột ác chân ở đại profit bán mùi bốn pram rồi đà la ngay tiếp pram ạ chìm các bán thuốc ca tụ tốt sạch bạc cho nguồn buôn rồi bác sụt đà la từ lỡ ca chậm nái xem xin đây là chậm nái xem xin cứ tiện tôn chủ mùi nâng chậm nái từ lỡ bục cơ lớp chậm nái tiện tôn chủ mùi nâng ca chủ ổ bố co rồi có tiện tôn chủ mùi nâng ca pra chỉ đám ngay tiếp mùi mà chắc chỉ vật cam có bán thuốc cát đỏ sạch bạc bê rồi hạ sớm vì công ở khao này chỉ vật cam rõ bỏ cuộc ok chẳng như cái chỉ sẽ cam ở phía sầm khăn tiệm tôn chỉ mùi nâng chỉ vật cam tu mùi chẳng là lợi dân mơ tiệm tôn chỉ mùi nâng ca có tra số thang ta bật bắt ca tiệm ngọt nâng vì impact tiệm tôn chỉ mùi nâng asset liability equity revenue nâng expand down ở rõ biểm nè chúng ta phải để kê trong giấy tiện tôn chúng mình cái impact từ element of financial statement đồng bởi mình phải nghĩ rú kê bằng hai tam tùm rung sầm mấy ca cả nẻ này đã xuất mà chúng mình đang
liability book chỉ mùi nâng capital. Chắc là dân mơ tiệt tôn chỉ mùi nâng phát bạc ca tìm mùi. Cho kỳ đến cột bàn thuốc ca bằng 5.000 đô la vì sạch bạc bạc quát cho khăn công ở khăn này chỉ vừa cầm đảm bây chấp đảm chỉ vừa cầm. Là dân mơ tiệt tôn chỉ mùi nâng phát bạc bò rất có impact phát tiệt tôn phát bạc ca nâng tôi thả ta bị bạc bội khá. Tìm mùi dân thầy dô sự nghiệp dân chỉ cầm hôn dân bạc bội kì. Tìm mùi cầm hôn cột bàn tự tù lùi phẻm bọn. Cái này cầm hôn tự tù bàn lùi phẻm bọn, lùi bèn, cái chỉ ả sật. Nhưng mình thả sật cứ càng lãng cho nốn pram bọn đô la. Tiếp bị, nhưng chạp ra mới thiệt, lùi nó bàn nó bị nè. Lùi nó kì nhảy thả bàn nó bị ấy, ca đã đàm tuần. Chẳng mình thả đàm tuần rồi bỏ chân cứ pram bọn, chân khắp thọ rồi bỏ chân cứ càng lãng pram bọn đô la. Lấy dân mới impact. Chẳng mình thả phẻm bọn cái xoay cho mùi nắng pram bọn. Chẳng ả sật xoay nâng liability book cho mùi nắng capital. The principle behind để dân thể chăm tha rõ bật bật cả để cả láng tay tại bác bò thiệt bì. Ok, chẳng như thể tha ta không hôn tụ tụ bàn ấy, không hôn thôi cho hợp vậy. Chẳng như thể dụ lòng bì ca tụ tụ bàn cho mùi nắng hoa tọc sân ông rồi bò, bật bật cả tiền ngọt nắng. Nhưng mà bật bật cả thiệt bì, cơm hôn cột bàn tu to sạch prạ nằm bấy thuốc ca tính tùm nânh sầm rạp lụa đại mến chùm thay đam chùm nốn bì bòn đưa là đó là dân mơ cơm hôn mà thuốc ca tu to sạch prạ cái này cứ nhảy tha tu to sạch prạ lôi châu lôi chênh lôi chênh chênh mán chênh bì bòn chẳng cầm khoa cái này lôi chênh bì bòn như chạc ra mơ đọ bì bòn chẳng phì muốn lôi dân pram bòn đưa là thôi cho ọ bì bòn chẳng yên sao mán bây bòn đưa là. Chắc nhập đàm mới tiết thang lối thôi cho được xảy tên inventory. Inventory mình tầm lại ở miền để xảy tên tầm lấy xảy ra lụa chấm. Tầm lại inventory cứ bì bọn chắc nhận đã xảy nhạc bộ bì bọn. Thế nhé. Đó bì bọn bộ bì bọn xảy năng xảy đồ. Lấy dân mơ bèn, bèn dân miền bày bọn. Inventory dân bì bọn chắc sở tặng áo mạng bọn. Pram bọn chắc pram bọn xảy chỉ mùi năng. Pram bọn. Xong mấy ca cái này tên đã xảy ra cái này. Bà ca tịp bầy, cơ nông hôn bán thư ca ở tu tuột buôn bán thư ca chơi buôn bọn đô la vì thế này kia nằm bấy thư ca tình rõ chôn cho nốt buôn bọn đô la. Chẳng, ở vay đề xâm khăn dân mưu, tìm mùi, cơ nông hôn cột bán thư ca chơi lôi bì thế này kia cho nốt bán bọn buôn bọn, cà nà chơi lôi cực cạ miên tử lỡ bòm nol. Ok, để xoay dân mưu tệ tôn chung bối nâng lai bì thư bòi dân cư miên bèng lôn, bòm nol dân ca lang bán bọn. Buồn bọn. Số tha ta còn vô bùm nó nâng chạy lụi buồn bọn như tờ thư ấy. Tính rọt dùn. Rọt dùn tài mán buồn bọn. Chẳng cà nà rọt dùn số tha ta rọt dùn cơ chị ấy. À sật, chẳng à sật nhưng càng có thôi. Càng, càng mà bọn cứ buồn bọn. Chẳng như mô tô ta là sật ở bài dân xa mán. Bảy bọn, bốc bì bọn, bốc buồn bọn, xa mán. Cứ xa mán nó phạm buồn bọn. Lại bình thường dân mình buôn bón bộ khắp thoa dân mình bàm bón kích mà chú mùi nâng bàm buôn bón đô la. Ok? Nâng cứ tiện tông chú mùi nâng bật bạc ca chi vực cặp. Hai thị buôn. Săn mà tha cơ nông hôn còn bán thư vực ca lụ tùm nánh tiền ớt. Đại tự tù bán sạch bạc bây bón đô la. Bây bón bàm rồi đô la. Chẳng số tha ta bật bạc ca nâng mình đi cả lắng. Ồ. Tí mùi dân sẽ đam mơ. Cảm hôn lụa. Cảm hôn cứ cạ miên nơi chùm nâu mán bây bọn phèm. Lụa chì ấy, sạch prạng rất có đau chùm phèm. Bà xin chì lụa chì sạch prạng chân cứ sạch prạng dân châu cho nôn bây bọn pram nơi đà. Sơ thạ, dân lụa free mến. No. Dân ăn lụa free để xa ấy cứ dân ban tu tuột, dân ban ao tùm nênh. Thòm đá dân lụa tùm nênh. Chẳng mê nê thà dân tùa lối dân ai tùm nênh kì. Chẳng số tha ta thường này những cá nó có thôi. Thôi, thôi mà cứ thôi bị bọn chẳng những đạn đỏ bị bọn. Cái này tầm đến thôi vì khai thầy chị ấy chầm này vì bố ấy nó bê để những thuốc can lúa. Vì nó khai thầy chị ấy chầm này thay đào cho nốn bị bọn đô la. Thứ nhất, thôi cho bị ở sất khai thầy chị ấy expand. Chẳng như mơ tiện tôn cho mình nâng khẳng bèn rồi bỏ dương. Chẳng bèn rồi bỏ dương cư mình cho nốn bỏ mùi bọn phải làm rồi đô la. Inventory dân ở hai đề xa dân lụa inventory đang ở đồng bấy
tụi tôi bán chỉ sạch prạ chứ inventory dương smart zero when dương sau buôn bán liability dương chụp bẹt thì này kiểu buôn bán là toàn sống capital bao dương phèm bán buộc bay bán phèm đọc bị bán chẳng sợ tầng áo cứ phạm mùi bán phạm rồi nhưng mà thay thì phạm chỉ vừa cam có thuốc các tuần chia sạch prạ buôn bán nổi buôn nổi pet từ lưới chầm này tụ tới chẳng số tha ta tệ tôn chỉ mới bật bạc cam này cả là nhưng mà lối cho lối chênh lối chênh lối chênh mán buôn hồi bạn cái nào lối chênh từ lối thoái cho chẳng thoái cho cực kỳ đã xảy đó lối thoái cho là dạy chậm này chẳng chậm này thuê khắp thoái mình ca thoái cho chẳng mà kỳ đã xảy nhà đó chẳng mình nên sạch khai dân phủ mũi bọn pram rồi đó buôn hồi bạn chẳng lối được bao nhiêu cứ sau phủ mũi bọn nó thấy vẫn dương ta lại buôn bán sao buôn bán thỏm đa ta đấy thì này kia để dương chụp bé lôi thì này kia buôn bán được buôn bán ta đấy vận tải khắp thôi dương phổ mùi bán phèm đọ buôn nổi bán chẳng sao phải mùi bán mà thấy nhưng mà bật bật ca thì phổ mùi châu kỳ đến cự ban đọ đam tôn ở bây rơi hai sức đồ lá bì ạ chì vừa cắm cái này còn phổ cả đọ đam tôn lôi châu lôi chênh lôi chênh chẳng lôi chênh chẳng nguồn bây rơi hai sức cái nào lôi tranh cứ đã xảy nhà đó ok lôi cho bộ lôi tranh đỏ lôi tranh để xài đỏ đám tuần chẳng đỏ đám tuần cứ thua ai capital miền ca thoi cho chẳng thoi cho mà anh chỉ muốn bay rồi 20 đô la chẳng sạch khai được bao company cứ nữa sao phải phòng không mua chết when buôn bán bank loan buôn bán chẳng capital và những cứ sao phải phòng không mua chết chẳng total sử dụng asset nơi tại small liability book chỉ mua năng capital năng cứ chia chồng này mua sắm khá này dùng vô lòng pi principle để tôn chồng mua năng sắm mấy ca cả nẻ này whatever of the number transaction asset tăng tại small liability bốc chồng mua năng capital tiền trên pi sắm pi bật bật ca số tha ta kẻ hiệp trong bài ca rảnh thổ ban nó ban thom đá cho kinh có thể ca trong đăng tha ta chip ca đó có hồ sơ chồng này được có khan chẳng đảm bê đăng tha ta chồng này được có khan xua tha ta rồi bài cái để bằng hàng pi chậm này khác cứ income statement chẳng nó không income statement với nó bằng hai nhầm pi tha ta chậm nổ không period mình chậm nổ phần ná chậm nái từ lưới chậm này ở vậy kia chẳng không hoàn nổ si chậm này như được có khác và rõ sẵn ba chậm nổ thông chân chậm này chẳng cả viên nơi chậm nền chẳng nó không period khác bởi không hoàn tổ tổ ban chậm nổ bây phòng phạm rồi đó là không hoàn cả miền thay đam chậm nổ pi bốn cơ hội cả miền từ lấy chậm nấy, bật bật cả chậm buôn nổi pet, chẳng cơ hội chậm nến chậm nuốn, mùi bón mà pay được là, cơ hội si chậm nến khác chậm nến lo khó, cái này cơ hội hồ si chậm nến chẳng vì miền đầm nã ca chi vừa cam lo, căn tay chậm nến căn tay lo bờ xa, rồi bài ca tiếp đi cứ tiện tôi chậm mùi năng statement of change in activity chẳng cái trạng năng tha ta đam bầm rái bầm rú muôn thì mà cha trọn nó không cầm lòng kia phải pru đòi rõ biệp nà chẳng kẻ tôn chú mùi năng rõ bài cao ông bì bầm rái bầm rú muôn thì mà cha trọn cứ chấp đam bì beginning capital bốc chú mùi năng capital introduce bốc chú mùi năng profit đọ trò vinh chẳng dư năng khinh adding capital để xác có tâm đặc sản đã chi vừa cam chẳng beginning capital sử dụng nếu không nông kia cột bàn đã đam tuần phẻm bón cột hồ sĩ chân nến ở một bón ở phấy cột bàn đọt đam tuần chân nụt bây rồi hà xâm chắc đam tuần trong kia để bỏ cột cứ sau pram bón pram môi rồi chất sập đất là ok rồi bài ca rảnh thổ sống khăn tì bây để kê chọn đăng cứ tệ tôn chân mùa xám phía rảnh thổ xua tha ta nơi trong ngay tì xám sụp mùi khẻ bấy tì bón áo mùi số thác ta không hôn xe sao là vậy là chẳng mình đi thêm bởi kê nè bởi kê số thác xe sao vậy khác kích là lựa sự when không hôn có mình lan một cái là mình lại buôn bọn đó là không hôn sao lôi nó không thể kia cho nguồn phẻm bọn phòng mùi chân chẳng total lôi total drop rồi bác quốc cư mình cho nguồn phẻm bọn phòng mùi chân chẳng nó không total drop rồi bác quốc đã mình phẻm bọn phòng mùi chân không nâng miền bùng nó để dùng chấp bẹt thì nè kịp buôn bọn nâng đám tôn này dưỡng sao trong kia cư mê chân nguồn pram pon phù mùi chất chẳng tô ta là sất cư smile chùm mùi nâng khắp thọ bốc chùm mùi nâng liability
OK, nó cứ chỉ tệ tông chỉ mùi năng ca bị phía bật bật ca bị phố môn thì dân ai cho thua ca cập trá lưu ta thì dân thử dụ tệ tông chỉ mùi năng flow từ lưu bật bật ca chỉ mùi sân đầm bệ ai dân đăng tha ta bật bật ca này cả đáng ca ơn rưu có thôi nó bê đầy dân chập đám thua ca understanding của cập trá bật bật ca chấp dân dân năng ai bằng ca tê chia rò bài ca hay rành và thổ bằng. OK, đây là bài ca rảnh thổ sống khăn sống khăn cư miền P income statement hay chủ mối năng balance sheet. OK, ta miền ấy chỉ concern còn miền ấy cho tệ tôn chủ mối năng analyze business transaction là số bàn và sân chỉ ở tây dân mu ở P trong nội bằng toàn mặt tiền ở dân là sắc sang P trong nội mối thay tiền. Và nó có nhưng mà sau cho ba cái này bật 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 ca thay vị bốn xong chúng cô chưa bị chạy lên tiếp cũng đánh khó off sale luôn. OK OK chẳng OK khó off sale chẳng này không phải bật ca thì buồn nên cái chẳng vậy tha không không có bán thuốc ca lộ tầm nánh tiền ở đây tụi bán sạch bạc bây bóng phẻ mùi chẳng nhìn chạm đào mưa nếu p để cầm hôn con lụa tầm nền tầng áp bạn bay pon phèm trong lôi châu bay pon phèm OK bạn cái này cầm hôn lụa cứ cạm bên chầm nấu tp con lụa ấy tầm nền cái này con lụa tầm nền cọ bên pi pon trong con lụa pi pon tầng áp OK nếu p để cầm hôn con lụa tầm nền trong tầm nền để dừng lụa việc cần khai tài chia thải đàm OK trong việc cạn khai tài chia chầm này thải đàm vì phối P để dùng thuốc ca lụa, dùng mến lụa free nè. Thông đá nó P để dùng thuốc ca lụa, dùng tay tầm mến thay đám của mình chân. Thay đám dùng mến, bị bọn chân dùng trời tay cắt chia chầm nái thay đám. Đã chầm nái thay đám, cứ thuốc áo đám tuôn mến ca, thôi cho. OK. Đưa hạt toàn triệu ba. OK, toàn triệu ba. À lấy dân cách simple về ô mà thay dân thua ca tình lụ bịch ấy bạc bạc ca dân tình lụ bịch bịch mà đá mà đà là chứ ô mà thay nhóm p để nhóm tình bịch cứ bịch mà pi đà là thử ấy nhưng mà thay nhóm tình pi đà ở nhóm tình đọc đàm mà đá mà đà là chứ sợ tặng hát đọc đà là OK bà. Lâu mà thay nhóm lụ bịch chứ ô mà thay nhóm lụ bịch ở bịch mà đá ở pi đà là chứ nhóm lụ bạc bịch chứ nhóm ban lôi mà chứ nói nhóm ban mà ban đọc là thằng ghế nhân sư tha bởi trường hợp ban đáp sư tha lấy em cận màu vinh nhưng mình thay đào mà viên chắc mình đi tha nhưng lụ bách phèm đào mà đám mà là chắc mình thay nhưng thay đào nhưng mà cứ ốc phèm được là để xoay nó bê để kì chạp đàn thua ca bị phía tí mùi nó bê thua ca tính nó bê những bạc ca lụ cứ cả mình bì tí mùi cứ chầm nấu tí bì cứ thay đào